kompetitividade iha indústria hotu-hotu. Integridade, seguransa ba exelénsia, inovasaun, parseria, inkluzividade no sustentabilidade. Sira-ne'e mak prinsípiu ne'ebé orienta ami-nia dalan. Hosi harii enkuadramentu kompeténsia nasionál sira-ne'e to'o haburas rekoñesimentu internasionál, marku ida-idak hametin Timor-Leste nia fatin iha forsa traballu globál. Hamutuk ita harii futuru Timor-Leste ho abilidade, seguru no orgullu. Haree ba kotuk, husi inísiu rekonstrusaun, ita-nia nasaun Timor-Leste asiste ona transformasaun boot. Estrada, ponte, portu no sidade sira. Maibé iha kada mákina, kada konstrusaun no kada projetu sira, maioria la'ós husi ita-nia liman rasik mak harii. Durante tinan barak, indústria sira ho risku aas, husi konstrusaun no minerasaun no agrikultura, sai hanesan operadór ba mákina sira sei nafatin husi ema estranjeiru ka internasionál sira. Tanbasá? Tanba timoroan barak mak la iha formasaun, la iha abilidade, no seidauk preparadu atu foti sira-nia direitu iha indústria sira-ne'e. Dezafiu la'ós iha ita-nia potensiál, maibé iha ita-nia preparasaun. Ba tempu naruk liu, la iha fasilidade formasaun ne'ebé di'ak, la iha programa estruturál, la iha insentivu atu atrai ita-nia joven sira. Persesaun kona-ba servisu manuál no tékniku sei ki'ik nafatin, enkuantu oportunidade sira-ne'e lakon no fó biban ba ema seluk. Ita-nia indústria sira buras ona, maibé forsa traballu dependente nafatin ba traballadór migrasaun nian. Traballadór internasionál sira ne'ebé iha abilidade prenxe pozisaun sira iha jestaun, operasaun, manutensaun no sistema forta nian. Enkuantu traballadór timoroan sira hein de'it ba oportunidade ne'ebé nunka mai. Maibé reflesaun hirak-ne'e hotu loke dalan ba mudansa. Ita bele harii jerasaun ida ne'ebé bele opera, mantein no lidera, matenek, sertifikadu, rekoñesidu timoroan sira. Iha Timor-Leste ohin loron, esforsu ne'ebé sa'e hela, integrasaun métodu sira ne'ebé aplikadu, iterativu, adaptivu no tranzitóriu. Aprosimasaun sira-ne'e iha objetivu atu fó kbiit ba traballadór timoroan hodi bele partisipa iha servisu ne'ebé envolve ekipamentu no mákina boot sira ho risku aas. Projetu investimentu husi governu no setór privadu mak lori produtividade ne'ebé kompetitivu. Inisiativa sira-ne'e hatudu importánsia rekursu konteúdu lokál, kualifikasaun no kontribuisaun povu timoroan nian atu garante rezultadu husi projetu ne'ebé susesu. Maske iha progresu ne'ebé bele haree hetan, partisipasaun empregu timoroan nian sei ki'ik. Barak iha poténsia, kualifikadu, dedikadu no bele halo, maibé la hetan rekoñesimentu. Menus husi sertifikadu padraun, oportunidade formasaun ne'ebé limitadu, no kondisaun servisu ne'ebé la atrativu, mak kria barreira ba partisipasaun tomak. Indústria sira dala barak fiar ba traballadór estranjeiru, indivíduu ne'ebé ho koñesimentu ne'ebé aprovadu ona, kompeténsia téknika no kualifikasaun sertifikadu. Barak mai ho viza servisu temporáriu, hodi jere operasaun, manutensaun no uza ekipamentu ho mákina risku aas. Dezafiu la'ós limitasaun ida, ida-ne'e mak tranzisaun ida. Viajen adaptivu ida ne'ebé traballadór timoroan hetan esperiénsia, aprende no integra ba indústria sira ne'ebé ho responsabilidade aas no inovasaun. Liuhusi kolaborasaun kontínua, investimentu no dezenvolvimentu kualifikasaun, Timor-Leste bele loke poténsia tomak husi ninia povu. Fó kbiit liuhusi koñesimentu, inkluzaun liuhusi oportunidade, progresu liuhusi partisipasaun. Dezde estabelese iha IB iha tinan 2006, nu'udar IJ IB. IGADE IB konserva ekipamentu pezadu ne'ebé mak investe husi governu no doadór sira, konsege halo ona servisu emerjénsia hanesan inundasaun no normaliza mota. Durante tinan 20 resin ona, ho operadór limitadu iha abilidade no kuantidade. Inisiativa OHS iha Timor-Leste. Durante tinan ida liubá kotuk, IGADE-IP ativamente hala'o hela programa pilotu sira hodi kolabora ho ninia parseiru atu implementa inisiativa Oportunidade Harii ho Seguru, ka OHS. Iha tinan kotuk ita hatene katak ami prepara timoroan, liuliu sira ne'ebé mak servisu iha IVO. Ami ba pilotu ida, antes atu tama ba formasaun, ami uza pilotu ida. Agora, pilotu ida ne'ebé mak ami halo, ami hetan, konsege hetan duni ke operadór kuaze 80 e tal, 80 e tal, sira. Mós ho forsa fiar. Por volta de 20 pessoas, sira mós hetan formasaun ida-ne'e. Iha pilotu ne'e para bele hatene ona katak ida-ne'ebé mak bele sai parseiru ba ami. Parseiru ne'ebé mak tenke standar. Atu nune'e para ita prepara, misalnya, ita prepara ini, ita hakarak prepara ne'e só kualidade. Entaun, kuandu ita hakarak kualidade, tenke ser buka parseiru ne'ebé mak tenke ser iha kualidade mós. Iha koñesimentu di'ak. I tinan kotuk ami servisu hamutuk ho parseria sira, i hetan, konsege hetan parseria ida, lisensa. Bele ona sai ami parseria. Ami hanoin katak ho pilotu ne'ebé maka hatudu ona kualidade duni, hetan rekoñesimentu duni, entaun, ba oin ami hanoin katak ami tenke prepara kompañia ne'e para bele sai ami parseria. Tanba nia hatudu tiha ona iha pilotu. Esforsu importante ida-ne'e kona-ba dezenvolvimentu rekursu umanu, konsola dijitalizasaun, no lori inisiativa ne'e ba moris. Liuhusi komponente importante sira, hanesan hamosu formadór no asesór lokál, estabelese sistema dijitál ba transferénsia no jestaun kredensiál, kria kódigu prátika lisensiamentu no planu implementasaun. Lansa kampaña konsiénsia públika ne'ebé dirije ba stakeholders, indústria no komunidade tomak. Ida-ne'e harii diretamente husi lansamentu programa iha loron 24 fulan Outubru tinan 2024. No sai hanesan dalan ba lejizlasaun atu hametin inisiativa ne'e. Iha tempu hanesan, loke mós dalan atu simu parseiru adisionál sira atu fó impulsu ba ninia lansamentu iha nivel nasionál no garante aliñamentu ho padraun internasionál. Progresu notavel ida-ne'e apoia hela objetivu tomak Timor-Leste nian iha seguransa okupasionál, dezenvolvimentu forsa traballu, liuhusi kuadru sira hanesan ASEAN, no dezenvolvimentu ekonómiku sustentável. Ho kbiit ba nasaun atu harii futuru ida ne'ebé seguru no kualifikadu liu. Haree ba futuru prospetivu, maioria timoroan partisipa iha oportunidade empregu iha área ekipamentu no mákina risku aas ho kompetitivu, ne'ebé inisia liuhusi projetu investimentu governu nian no projetu ho inisiativa investimentu setór privadu. Husi formasaun to'o sertifikasaun, husi kbiit to'o konfiansa, traballadór timoroan agora ekipadu ho kualifikasaun téknika kualidade mundiál, ne'ebé kumpre padraun operasaun no jestaun mákina ho risku aas. Timoroan kompete no kualifikadu bele partisipa no apoia dezenvolvimentu sosioekonómiku rejionál ne'ebé estabelese ona liuhusi kooperasaun parseria bilaterál no multilaterál, ho programa mobilidade kualifikasaun ne'ebé espesífiku no ninia indústria sira, liuhusi projetu infraestrutura, agrikultura, portu, aeroportu, irrigasaun no drenajen. Profisionál timoroan mak asume responsabilidade garante seguransa, performa no sustentabilidade iha kada operasaun. Ho lideransa lokál forte no jestaun téknika, supervizór no jerente, timoroan garante katak kada projetu lori rezultadu ho efisiénsia, seguru no sustentável. Liuhusi dezenvolvimentu konteúdu lokál no rekoñesimentu internasionál, traballadór timoroan agora sai nu'udar parte husi kresimentu ekonómiku rejionál, kontribui ba projetu sira iha kooperasaun bilaterál no multilaterál, liuhusi programa mobilidade kualifikasaun. Futuru pertense ba sira ne'ebé iha kbiit, kualifikadu no dedikadu. Timor-Leste kualifikadu ba futuru. Setór infraestrutura, minerasaun, enerjia no lojístika Timor-Leste nian ne'ebé krese hela, ezije jestaun ekipamentu no mákina risku aas, HREM, ne'ebé seguru no efisiente. Presiza modelu ekonómiku sustentavel ida atu apoia dezenvolvimentu forsa traballu nasionál, garante kumprimentu no seguransa, jerénsia reseita Estadu no privadu nian, no promove autodependénsia industriál. Modelu ekonómiku mak ekosistema kriasaun valór. Rezultadu xave mak produtividade industriál nasionál, empregu, kontribuisaun ba GDP. Modelu finanseiru mak estrutura sirkulasaun osan. Rezultadu xave mak investimentu, alokasaun OPEX ka CAPEX. Finansiamentu ROI, modelu reseita mak mekanizmu jerasaun rendimentu. Rezultadu xave mak taxa, lisensiamentu, formasaun, leasing, reseita servisu. Kada investimentu sirkula liuhusi formasaun, operasaun, manutensaun no kumprimentu. Modelu ida-ne'e kria rendimentu sustentavel, servisu lokál no reseita impostu nasionál. Training, sertifika, opera, harii futuru. Di'ak, ida-ne'e mak vídeo dokumentáriu, ita-nia basa liman, ita esplika mós. Apoiu ita-nia fórum no diskusaun, tuirmai entrega kestaun, konvida respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot, atu avó Nana, atu hato'o mós liafuan. Alfa. Paspor. Artinya paspor ne'e tanba ami tama Oekusi, sai Oekusi, seidauk paspor. Sin, parabéns ba imi-nia inisiativa, maibé ita tenke korrije malu, loos ka lae? Imi kaer mákina mak fila tiha, ha'u tenke korrije, labele. Ida-ne'e, ita lee dehan harii. Harii. Tanba buat ida-ne'e tau harii. Atu fó de'it ezemplu ida. Hei, ó sini ne'e. Hei. Atu fó de'it ezemplu ida. Ó, ne'e. Ami lee dehan Lahotilun. Buat ne'e Lahotilun. Ui, ne'e ita bolu sá? Ih, dudu fali saida? Ui, meza. Ui, toke. Toke. Putar kelapa itu, ah. Toke fali saida? Toke. Ui. Toos. Eh? Toos. Toos. Toos, T O S. Ami mai husi Oekusi, iha estrada sorin-sorin, rai sira kuda batar. Ne'e ita bolu sá? To'os. La'ós toos. Rai kuda batar ida-ne'e fali toos. Ne'e ita bele tehen liu. T O Lahotilun O S. To'os. Tanba ne'e mak ita manda harii. Sala. Harii. Rona ka lae? Prontu. Loos nune'e. Oportunidade loos, atu harii serimónia, labele loos. Harii ho seguru. Harii saida ho seguru. Harii an kan. Maibé, loos duni, timoroan sira ohin loron buka servisu, buka de'it ba tuur kaer komputer, pe, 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 la halo buat ida ba ka, de'it. Sira be la konsege halai ba Austrália ku ai-fuan, hamoos ema nia kintál, ba UK, Irlanda, liuhusi ne'ebá haree, balun mai tarde, balun loron seluk mak hasoru sira, husik tan sama wala mai, ai ami servisu hela. Servisu ida. Fó kit manu-fulun. Atu sira, ade para hamoos di'ak-di'ak, fa'an. Oh, ne'e. Atu fó kit manu-fulun, ó mai to'o Irlanda. Iha ne'ebá, amá apá bolu de'it, kaer mane de'it fó kit manu-fulun. Ai, iha ne'e, ha'u fó kit manu-fulun, ha'u manán osan. Iha uma, ita fó kit tiha, hamoos hotu tiha, haruka ita te'in, jore, ema bolu ema seluk, ema seluk mak han, ita la han, ita. Apá só ke ita dehan katak iha Timor, servisu la iha. Ne'e tanba ita hakarak hotu. Ida-ne'e mak servisu mós tékniku. Agora sei iha. Ladún ona, mas sei iha. Emprezáriu sira loke estrada, halo buat ida, halo buat ida. Timoroan komu sai matenek tiha ona, lakohi ba sira-ne'e kaer ekipamentu sira-ne'e, hanesan hatún tiha sira-nia dignidade. Ne'ebé bolu hotu husi Indonézia. Bolu hotu husi Indonézia. Foin daudauk, fulan hirak liubá, iha Suai, ema sunu tiha ekipamentu sira-ne'e hotu, tanba hakarak servisu. Mas la hatene kaer buat ne'e, hakarak servisu ida. Obriga, obriga, kuandu la tama sira, sunu tiha ekipamentu. Ha'u hatene, imi mós hatene. Emprezáriu sira lori hotu ema husi Indonézia, tanba ita timoroan ona, ukun an tiha ona, matenek tiha ona. Buat sira-ne'e halo ita moe fali. La hatene ke buat ne'e servisu. I di'ak. La'ós de'it ba projetus, projetu estrada, projetu uma, projetu ponte, buat sira-ne'e hotu, ohin mós temi uitoan. Minerais. Ita hetan minerais barak. Kuandu atu servisu, tanba timoroan matenek tiha ona, Lakohi servisu todan. Sei bolu ema mai husi liur. Mak loke ita-nia rai. Ne'e mak ita timoroan tenke hatene. Iha saida mak ita bele partisipa iha dezenvolvimentu nasaun nian. Maibé ita dehan, labele husu ba Estadu saida mak Estadu atu fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik saida mak ó bele fó ba Estadu, fó ba nasaun ne'e. Ohin ita haree vídeo, militares lubuk ida mós aprende kaer tiha ona. Foin daudaun siklone iha Filipinas ne'ebá, sira preparadu atu bá, mas depois, iha véspera atu sa'e aviaun bá, sira la liga. Desesionadu uitoan, sira la fiar ita karik. Maibé, haree ba volume de bee ne'ebé tama iha ema nia uma, buat ne'ebé hotu, barak tebes, buat ida. Mai tan, mai tan de'it, sira dehan katak ita simu de'it. 400 resin ne'e, ita tenke fó fali makinaria ba sira, fó fali ba sira, entaun lalika mai ba, ami mak halo. Sira la'ós rekuza, maibé sira sente katak sira sei preokupa liu fali ho ita ba book buat ne'e hotu. Daripada haree ba sira-nia rasik. Karik ita mak bele lori ita-nia ekipamentu só ró ba ne'ebá tun, ho kareta buat ne'e hotu, ha'u sente sira simu ho laran luak no kontente tebes. Haree ba, ita temi dehan katak estranjeiru sira mak mai servisu ne'e, haree ba. Timoroan atu mai hamriik ne'e mós lakohi, haruka fali ema husi Áfrika mak mai. Ne'e, tanba timoroan matenek tiha ona lakohi hamriik, para ema dehan katak hatais buat ne'e, hatais di'ak. Lae. Importante. Agora, ema barak, bainhira, bainhira, bainhira loos, promete falsu, promete falsu. Direitus Gerais la mai, la mai. Mas, antes de to'o ne'e, servisu sei barak tebes. Servisu sei barak ne'e iha saida, atu halo ne'e, atu halo ne'e. Presiza saida, presiza tékniku sira ne'ebé ohin atu. Presiza. Lae, mai hotu husi rai-li'ur. Tanba ne'e mak ita haree ona daudaun katak oinsá maka ita redús tiha problema ida dehan servisu la iha ne'e. Prepara. Tanba se ita la prepara, ita mak sai kondutór de'it, ho security, ho hamoos uma laran de'it. Restu ema seluk mak sei mai. Problema iha ita-nia juventude nia konsiénsia. Juventude nia konsiénsia, hanoin de'it katak, oh, ida-ne'e la'ós ha'u-nia servisu. Ha'u-nia servisu ne'e tuur iha kadeira, iha meza, laptop, laptop, WhatsApp, internet, Facebook, Facebook. Buat sira-ne'e mak dehan katak Timor nia oan ne'e, matenek ne'e to'o ne'ebá. Labele husu ba Estadu saida mak Estadu tenke fó. husu ba ó-nia an rasik. Iha saida mak ó bele partisipa iha dezenvolvimentu rai ida-ne'e. I buat ne'e importante, importante liu tanba buat ida ohin ita temi ona. Imi hakarak aban, bainrua, baintolu, ita la'o hamutuk, imi tuir ha'u, ba iha obra hotu-hotu ita haree, Indonézia mak barak. Timor lakohi, lakohi, lakohi fo'er. Hakarak mós de'it. Hakarak servisu ida ne'ebé tuur de'it iha uma laran, pe, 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 pe de'it. Ke la kontribui tan ba Estadu nia dezenvolvimentu. Tanba ne'e, ha'u husu votu, lori to'o universidade sira ko'alia nafatin. Inan-aman sira esforsu an tebetebes atu eduka oan sira ba universidade, hodi sira-nia vida di'ak liu sira-nian agora ne'e. Inan-aman moras hela, aman mós gasta, ba husu empresta, husu empresta, eduka ba universidade. Mas loloos ne'e, labarik oan ne'e, loloos ne'e nia atu halo buat seluk. Tuir nia kbiit, tuir nia inklinasaun. Mas lae, inan-aman sira, wah, ó sai tiha funsionáriu karik, ó sai tiha diretór karik. Ida-ne'e ita-nia Estadu atu sai Estadu funsionalizmu públiku de'it. Balu, balu hakarak tama hotu iha polísia, tama hotu iha forsa. Ita-nia Estadu, ita tama hotu iha ne'ebá, ema sira mak servisu, ita. Ne'e maka problema boot iha konsiénsia juventude nian. Oinsá mak ita lori joven sira atu dehan katak, ó-nia kbiit iha ne'ebé, ó-nia inklinasaun, ai, ha'u gosta karik ne'e. Lori ida, ha'u bá iha Habibie nia sorin be ohin hatudu ne'e, feto ida mak kaer. Wow. Wow. Feto mós bele. Nusá labele? Bele ho objetivu rua, tujuan rua. Ida hatudu ida-ne'e bele, ida atu hamoe mane sira. Ne'e duni, di'ak tebes imi atu husu de'it ba imi, bibik. Preparasaun ne'e tenke ser fali. Hodi bainhira ita iha ema preparadu ona, investidór sira mai, kondisaun ida uza sira. Uza sira. Loos, ita-nia rain foin mak hahú, servisu la barak. Loos, servisu la barak. Mas ita atu husu ba malu servisu ne'e signifika saida? Tuur iha komputadór, komputadór, komputadór nia oin, maka be, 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 de'it, maka servisu. I saida mak ha'u bele? Ida-ne'e mak servisu. Maka iha mina-rai, husi Suai Supply Base, iha Natarbora, iha Tanabé, ita-nia joven sira mak bá kaer buat ne'e ho ita bele orgullu. Lae. Ita sai maka kondutór seguransa, hamoos rai, téknikus ita presiza mai de'it husi li'ur. Ne'ebé, imi halo workshop ne'e. Ha'u rona ha'u, ita halai mo kultura ne'e. Ita mundu karik, mundu la buat ida. Mundu la buat ida. Sira sei lori ekipamentu mai, foti ita husi estasaun. Ita moris fali. Ne'e mak ami halai de'it. Úniku, úniku, primeira vez mak ha'u sente ne'e, kala udan iha Timor, la iha ne'e karik, imi la iha ba bolu ha'u mai ne'e karik, ha'u sei bá hera ba to'o Manatuto haree took se udan keta iha Timor tomak karik. Mai husi udan to'o. Wow, udan, wow. Ohin, 1 de dezembru, kan? Ita ta'uk de'it maka fulan ida-ne'e nia laran mak udan loroloron. Ne'ebé, di'ak tebes, di'ak tebes. Ha'u konta istória ida. Iha tinan hirak liubá, Caicoli, ai, bee nakonu. Ui. Entaun sai bee sira-ne'e, fo'er sira-ne'e. Ui. Labele de'it ona, haruka bolu forsas. Hein, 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 ami kole hotu ona, lima hotu, moras hotu ona. Bee tahu nakonu. Lakleur sira-ne'e ne'e. Onana, saida? Haree ba kotuk ne'ebá. Saida mak iha kotuk? Kamioneta rua nakonu. Ho forsas. Toba ne'ebá. Sira hotu haksoit tun mai ha'u kilat. Ha'u dehan, oh, oh. Ha'u dehan, prontu. Bá tiru. Tiru bee ne'e, tiru tahu ne'e. Lakon tiha tama iha ema nia uma laran, ita tenke hamoos. Sira moe, sira fila fali, sira mai fali. Tuir hamoos hotu. Ne'e. Ita iha forsas, loos atu bá halo funu, ita lakohi tan funu. Ita iha forsas atu simu misaun foun ida, atu fó apoiu sosiál. Dala ruma, karik husi Filipinas, kala husu. Iha Timor rona katak iha kazu emerjénsia, forsa sira bá ka lae? Dala ruma sira nunka bá. Ah, entaun sira bá halo sira ne'e. Ne'e ka lae? Sira nunka bá ajuda, nunka bá hamoos, nunka bá. Mai ne'e kala hamriik de'it, ita fó an tiha fali sira. Ne'ebé, ne'e duni. Ita agora atu haree ba oin ne'ebá. Foin daudaun ita selebra 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia. Loos ka lae? Imi ne'e selebra ka lae? Ami iha Oekusi selebra. Nia moto saida? Nia lema, nia moto ida be tau ba selebrasaun ne'e saida? Ai? Oh, imi hatene karik de'it ekipamentu karik. Que a celebração dos 50 anos do passado, katak husu selebrasaun tinan 50, proklamasaun independénsia kotuk ba ne'e, tinan 50 kotuk ba ne'e, bele asegura, bele hametin konfiansa iha prezente agora, no esperansa ba futuru. Ne'e ida-idak konfiansa ba nia an rasik ha'u tau sira. Iha 2010 ha'u la'o hale'u hodi prodús Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. Ko'alia, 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 la'o hale'u ko'alia. Problema boot ida ne'ebé ha'u deteta iha kedas 2010 maka inan, mama de'it malu José Tokalan, aman, bá iha to'os José Tokalan, hodi la han, hodi bele hetan netik osan haruka oan sira ba eskola. Komu oan sira bá tiha ona eskola boot tiha, lakohi ona haree ba agrikultura. Ne'e agrikultura sira-nian. Sira la hatene lee, la hatene hakerek. Ha'u agora hatene lee, hatene hakerek ona. Ha'u atu ba agrikultura. Ha'u atu ba ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia sosiedade seidauk haree ba oportunidade saida mak iha nia oin. Ne'ebé ida-ne'e servisu importante ida. Se lae, mai hotu senior. Entaun, Milan sai, tama tan artes marsiais, tuku malu, oho malu tiha tiha. Enkuantu buat tékniku di'ak nian ne'e, ita fó fali ba ema seluk mak halo.